Keerella keeshshitinoonni ayirraddu harunsaanonke, tini OMN ledo alambenni lamalatenni lame barra ki'newa shiqqawo Sidaamu Miidiy Neetworkeeti. Sidaamu Miidiy Neetworkera techora noonke odoo ha'ne shinqoommo'ne. Ayiddinni ejjeettote miilla sokkeyonke odoo Kalaa Muhabbi Huseenihunni aante shiqqeyo anino Habte Yaiqoobihu qixxaawo egensiisatenni ledo'ne keeshsheemmo. Odoonniwa sa'neemmo. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu SMN daa''ataanonna macciishshaanonke lamalate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote qara qara umma. Sa'u lamalara Sambatu barra Oromote qeerro massagaanchonna poletiku hayyicha hattono Oromiyu miidiyu neetworke xintaanchonna loosu harisaancho ikkinohu kalaa Jawaar Mohammedihu Hawaasa Roori Hoteelera ejjeettote ledo hala'lado hasaawa assino. Hulate woradinni roore olluubba wodiidi qoqqowira digalleemmo yite boocama hasidhinota xawinsoonninna xaa geeshshano hiitti mangiste harunsite hasaawissinonsakkita kulloonni. Amadisiisantino odoonni Bansinna Arbegooni woraddara afantanno olluubba worada ikka hasiissannonke yite qeexaa'litanni noota xawinsoonni. Zoonete addi addi woraddara kalaqamanni noori Sidaamu mittimma hunannohanna qoqqowu xa'mo hunate hasatto noonsa bissa kalaqqinore ikkasi daga buuxxe noowa uurrissanno gede ejjeetto xa'mitu. Odoo tittirotenni. Sa'u lamalara Sambatu barra Oromote qeerro massagaanchonna poletiku hayyicha hattono Oromiyu miidiyu neetworke xintaanchonna loosu harisaancho ikkinohu kalaa Jawaar Mohammedihu Hawaasa Roori Hoteelera ejjeettote ledo hala'lado hasaawa assino. Sa'u gashshootubbanni Oromote daga miinjunni, poletikunninna dagoomittete heeshshonni kaayyaataame ikkitukki miinjase wolu hinkii'lanna Itophiyu daganni xibbunni shoyilloo anga ikkitanno dagaha budensanna qaalensa maanfeenna kadante keeshshitino. Konne duqqa didandeemmo yee Oromote qoossora yekkeeramanno baalira shaamama, usuramanna gobbatenni shorrama xa'mosira mittichonna callicho dawaro ikkite keeshshitino. Shinanna gatturi gobbate gobbaanni fulte Oromote qoossora gaarantanni keeshshitinonna kuriuu gaaramaano giddono kalaa Jawaar Mohammedihu mitticho ikkanni baxxino garinni Oromote daga aana iillinshanni batte qaccetenni qaccete geeshsha noo Oromo affanno gedenna hattono wolootu Itophiyu daga affanno gede gobbate gobbayidi mangiste ledo halamatenni Oromiyu miidiyu neetworke uurrise mayimma xeino gashshooti loosanno batte faajjete reqecci assanni keeshshino. Konninnino sai sasu diri kawa Oromiyu qoqqowi giddo loonsanni maqqaalora Oromiyu daga alba koffi yite keeshshitinonna barru barrunkunni gashshooteho noonsa gimbe leellisha hanaffino. Kuni kowiicho hee'reenna sai diri kawa kalaa Jawaar Mohammedihunni massagantanno qeerro assitannori baala afoo xaadatenni gashshoote basetenni milli miqiqqi yaannokki gede assite keeshshitino. Konni garinni hexxinowa iilla hoogino gashshooti baxikkinni gadadame gashshaanote bayichi soorro assino. Hendoonnikkinna agarroonnikki garinni uminsa mine gidensa laatanni lophinohunna loonsannire mule hee're harunsanni keeshshinohu dagate beetti Dokter Abiy Ahmedihu Itophiyu xaphoomu ministericha ikke dooramino. Tini doorama Itophiyu daga maqqaalitanni keeshshiturira dadille, maqqaalinanninna sarraanqanni keeshshini dagara kayinni hagiirrenna haaro soorro ikkitino. Dokter Abiy Ahmedihu gashshootu gulanta sai kawa haammata gobboomu deerri looso loosinonna hakkiinnino sae Afrikaho Saeno kalqete deerrinni su'masinna gobbasi danchu su'minni woshshiishanni leellanno. Dokter Abiy Ahmedihu baca dagoomu qarra tirinoha ikkanna kuriuu giddono mittunna lowiidihu Itophiyu daga daafira yekkeerantanni usurantinore tiranna tarantinore gobba higganno gede assa mittete. Gobba higginori giddo kalaa Jawaar Mohammedihu mitto ikkanni isino gobba ei kawa Finfinne hanafe Ambo, Bahirdaaretenna wole katamma daga towaanyo assi gedensaanni sai Sambati barra alba Hawaasi widira qole wodhino. Hawaasa gamba yii yannara ejjeettonna Sidaamu daga rosaminonsa wosincho adhate budinsanni dukkisse haadhinoha ikkanna barri hurbaati gedensaanni Hawaasa Roore Hoteelera Wodiidi qoqqowi daga gashshaanchi kalaa Miiliyoon Maatoosihu, Sidaami zoone gashshaanchi kalaa Qarre Cawwichihunna haammata mangiste loosi massagaano hattono ejjeettote miilla baalanti gamba yitinowa coommadonna biifado hasaawa assino. Hasaawano qoqqowu gashshaanchi faninoha ikkanna kalaa Jawaar Mohammedihuno ofollinowiinni kae ejjeetto yaanni keere haa'ratenni hanafino. Hasaawisinnino Sidaamunna Oromote daga albi gashshootinni ka'e xaa geeshsha kadante miinjase wole horonsi'ranna keeshshitinota xawise Oromonna Sidaamu seeda sharrote doogo sayisinotano hawaqisino. Sidaamu wolaphote sharro techotanna berota ikkitinokkita kule Sidaamu daga taaga Hamara woy Moqadisho darantinohuno ittannorenna aggannore hoogge ikkikki oosonsara wolapho ragisiissara ikkinotano coyi'rino. Ledeno xa kayissine hee'noonniti Sidaamu qoqqowo ikkate xa'mo higgenna higge mangistaawe ikkitino wolaphotenna qoosote xa'mooti yee tini xa'mono dancha guma laaltanno gede mitturino gurku yaannokki gede qooxeessa'ne seekkitine agarre yiino. Aanteteno Oromote daga calla wolaphatenni gobbate soorro didagganno yiinohu kalaa Jawaari Sidaamu daga wolaphono addinta hasiissannota wodanaho worre Sidaamu daga kaa'latenna insa huuro ikkate OMN televizhiinete uurrinshira Sidaamu afii qixxaawo kaayyo uyinoonnitano coyi'rino. Jeefoteno albillicho ikkannore mitteenni harunsineemmo yee OMN televizhiinete uurrinshino SMN ledo halamatenni Hawaasa sinu biiro fanate mangistete ledo hasaawinotano xawisino. Hulate woradinni roore olluubba Wodiidi qoqqowira digalleemmo yite boocama hasidhinota xawinsoonninna xaa geeshshano hiitti mangiste harunsite hasaawissinonsakkita kulloonni. Konni woradi giddo Xexichu qarqarira heedhanno daga seeda yannaraati worada ikkitanno gede xa'midhanni keeshshitino. Ikkirono kageeshsha keeshshitino daga xa huluullamate giddora eessanno garinni Sidaamu qoqqowo ikkate hajo gumu'likki gamaa'manni noo yannaraati worada ikkitanno gede gawalo iillitino. Woradaho latishshu tuqishshinna danchu gashshooti qarrinni maddaallantanni badhe higge gattino olluubba kiirotenni 13 ikkitannori Oromote qoqqowira daanga xaaddannoreeti. Kuri olluubbano miinjunna dagoomittete heeshshonni woradaho qaru kataminni Agersalaamete ledo xaadissanno 22 kiilomeetire ikkitanno xeertinyi noose doogo heedhannoha ikkanna tini doogono heeraanote ikkado horo aa hoogatenni caaccaabbanno gede assino korkaatubba giddo mittete. Konne calla ikkikki Cirooni katami latishshunna bainchu gashshooti kaiminni katamu teessaano xalala anganni wayi qarrinna caabbichu hoongira reqeccaabbe keeshshitino. Konninnino kainohunni rosaano Cirooni katamira afamanno lowiidi rosi mini giddo rosatenna laboratoorete maxaaffate mine hoogansanni caabbichu qarrinni kainohunni 10 kifile gobboomu fonqolira dancha guma abba hoogansa rosaanono annuwano addintanni caacceessitino. Tini harinsho diinjiitinonke yitinori kiirotenni 13 ikkitanno olluubbara heedhanno daga gamba yite Oromiyu ledo xaadissanno doogo injeessidhe Ciroone mazagaajja diigge hunte hattono jawa saadate dikko hunte xaa yannara gashshootu nookkiha ninke haja Sidaamu zoonenna Hulate woradi diafanno afiro nafu federaalete mangiste dagge hasaawissonke yaatenni bashsho dikkote barra Qidaamenna Roowe soorridhe Hagersalaamete ledo mitto assidhe Sanyonna Hamuse qolte afantanno gede mashalaqqe xawissino. Dagate xircho waajjitino zoonetenna woraddate massagaano massagaano tini odoo qinaabbu yanna geeshsha shiqqi hasaawissinonsakki gede buunxoonni. Amadisiisantino odoonni Bansinna Arbegooni woraddara afantanno olluubba worada ikka hasiissannonke yite qeexaadhitanni noota xawinsoonni. Konni albaanni Arbegooni woradinni haaro fultanno yinoonni woradda giddo mittu woradi nooha ikkanna kuni hedote gede noowa hee'reenna worada uyinoonnie yitanni lamenna sase olluubba bayicho bayichonko baandiira qasidhe qeexaala tuntanni afantanno. Woradaho noo olluubbanni konni albaanni Bocceessunna Shaafaamu olluubba xa'mo shiqishsheenna Bocceessu worada ikkate gumulaminoha ikkiro kaayyo uyinohu Albihu zoonennihu qaru gashshaanchi kalaa Akililu Adulihu nafaransa ikkeenna loosino loosooti yite Shaafaamu daga xiixantanni keeshshitinoha ikkanna xaa yannarano hatti xiixansho hala'lite lowo deerrira iillite afantanno. Wole widoonnino Bansi woradi giddo mazagaajjunni galtino shoole olluubbate katammano worada ikkineemmo yite millissanni nooha ikkanna kuriuuno Buurru katami daga roowete barra worada uyinonke yite daayye qeexaa'litanni hossino. Wole widoonni Borrichi woradi Daraaru katami dagano labbeemme hajora zoonete mereersha shiqqe huluullonsa xawissinoha ikkanna balante woraddara laweemme ajanda anga worreenna kalaqamanni noori wole hasatto noonsa bissa ikkikki digatino yitannorino dihooggino. Zoonete addi addi woraddara kalaqamanni noori Sidaamu mittimma hunannohanna qoqqowu xa'mo hunate hasatto noonsa bissa kalaqqinore ikkasi daga buuxxe noowa uurrissanno gede ejjeetto xa'mite. Hattono ejjeettote su'minni daga hembeelsiisanno looso loossanno bissa heedhuro qoropho assidhanno gedeno sokka sayissino. Tini yanna Sidaamu daga seeda dirrara babbande iillinshanni keeshshinoonnisi gawajjo fulate mittimmatenni buxxuu'lanni noo yannaati. Qoqqowu hajo gobbaanni hiittee hajono loosate aguri macciishshate yanna dino lami ledooti. Togoo yanna giddo lamalate addi addi woraddara latishshunna danchu gashshooti hattono worada ikkate hasatto xa'mo lede baxxinori kalaqamate wo'naalanni afamanno. Konne shoole onte woraddara kalaqamanni noo Sidaamu qara doogosinni dogongorsate qoqqowo ikkate assanni noo sharro daafursate hajo alliitinonsakki wolqa fincate loossanni noo looso ikkasinni ikkito harunsitanni noo Sidaamu soorrote wolqa ejjeetto lamalate addi addi tuqu xaadooshshuwara xawissanni keeshshitino. Ikkitono Sidaama daafursatenna babbadate gobbaanni leddannori nookkitanna Sidaamu qoqqowo ikkannokki gede billaallisate sumunde loonsanni hee'noonni looso ikkasi kulte dagano hajo noowa uurrissanno gede xa'mitino. Xaa yannara worada uyinoe yite insa insawa giwamate wo'naaltanni noo katamma Sidaamu qoqqowo ikkasi buuxanturo zoone ikkate kaayyo noonsa taaffe bayira ikkitinonna Sidaamu baalu gutu hasatto ikkitino qoqqowu hajora illachishshanno gede xa'mitino. Soorrote wolqa ejjeetto leddeno assooteho mittu mittu woraddatenna zoonete massagaano anga dihooggino yitinoha ikkanna daga hasaawisatenna gutu uurrinsha heedhannonsakki gede assa hoogansa wole sokka noonsata ikkitinota buuxisannoreeti yitino. Leddeno ejjeettote su'minni daga babbadate angansa wodhitino miilla heedhuro qorophitanno gede qorowisiisse zooneteno ikko qoqqowu mangiste ikkito harunsitanno gede higge higge qaagiissiturono adhitino qaafo nookkihura tenne lamalanni hanaffe ejjeetto deerra deerraho afantanno daga madirake kalaqqe hasaawisate gaadantanno gede qummi ass Ayirrado harunsaanonke techora noonke odoo kageeshshaati. Aanne Kalaa Baraasi Kumalohu ledo Sidaamu baattora xaa yannara ikkayi noore assinoommo hasaawiwa sa'neemmo. Ledonke keeshshe. garinni hattee gamba kaentinni hasaawayi sayiseyo kalaa Miliyoonno coyi'reyo hakkiicho mannu yawo mittimmate hanqafame kaentinni mimmitu ledo amadame gamba kaentinni mimmito agadha hasiissawo gede yaannota sokka sayiseyo. Gobbate deerrinni ikkitayi noo soorro la'ahunni hattee giwe kaentinni qarqarinkerano ikko babbaxxewo bayicho mannu gibbo kayisara olamayi noo manni noo daafira mimmitu ledo amadamme ka'neentinni uurrino keeraanchimma qarqarunnita seekkine agarro yaanni sayiseyo. Isinni harunse kaentinno Qarre Cawichu Sidaamu zoone qaru gashshaanchi sokka sayiseyo. Isino mayyaanniiti? Sidaamu daga xaa yannara qoqqowo ikkate qixxaabbe kaentinni hagiidhitayi agadhite noona hattee yawo Sidaamu zoone gashshooti illaallisanni duuchare la'awo gedenna daggaata baalanta daga qole dirrisawo gede ninkeno hee'noommowa hee'ne ka'neentinni mannu koye social mediaho borreessayi kawanna ka'a qolaa coyinni mimmitonke agadhine ka'neentinni mitteenni amadamme ka'neentinni gobbate keeraanchimma agarranni seekkine illaallinsayi keeshshino yitaa sokka woriyo. Jeefote no wosina ikkite ka'eentinni gobbayidi e'eo Sidaamu daga ikkiteori bashsho babbaxxewo qarrinni fulte hadheorino hakko simpoozemete giddo leeltiyo. Leeltiyorino daga yawo hawalle keeruyi daggini yite ka'eentinni lowo geya hagiidhiteyo gede macciishshinoommo. Ingide Sidaamu wogate hariraati tenne qixxaawo assinanni hee'noonnihu bero daganke ingide gamba yite ka'eentinni tenne qixxaawo assitayi noo yannara wole ragaanni Hawaasi quchumi giddo Addis Kifile Ketemaho gaaru kainno gibbo ka'eyo Kifile Ketemaho maazegaaju borro minenna Sidaamu Maykiro Fayinaanse hiiqqitiyo. Hiiqqitiyori ayeooti yinanniha ikkiro bashsho katamaho woyimi Hawaasi quchumi giddo ingide taaga ka'u gibbo hige mannu baalunku afiyotena hattee gibbo ledo amadaminohunni fulte ka'eentinni babbaxxewo bayicho rosu minnaranna amma'note gibbe giddo keeshshiyo manni no. Hakkoye taagankunni mannuno mangisteno baalunku dodante ka'eentinni mine minensa higgawo gede assitayi keeshshiteyo. Hakkuyira muli barri kawa qoqqowu mangiste woxeno uyitawo gede qaale e'eyo. Hakkoye amandoye garinni woxeno uyite ka'eentinni woxe hasiisahura woxe uyite minesi bashsho mi'nehu diigamehura mine minsiinse mannuyiwa takaraye galawo mannira woxe uyineenna raga raga higeyo Hawaasi quchumi giddo heeraa manna alba amadeyo mettaawoqinni bandeenna hige taaga anfoommo mannu karsameyo yinoommo. Tini halaaleho karsameyota xa techooti la'nayi hee'noommohu. Karsameyo manni bashsho hogombe ka'neentinni Ayisuuzete babbaxxeyo bayichi abbine eessine hakkiicho giddo duunni yini mannira xa baxxaawi dayino barru. Hiitto assinoonni woxe uyine ka'neentinni mineno minne katamu giddo hee'ra bandihu gedensaanni ku'u mannu xawoho gatiyo hakkiicho ofolleyowa hakkoye manna dagginoewa higgee yinanni wote dangoommowa dihingeemmona woxe uyiyyenke mine minnenke kaeentinni gaaro kayiseyo. Kuni coyi sammine la'nayiha dikkino ayidde'ya keeraanchimma agara noowa heedhena mimmito seekkine agadha hasiissaanke coyiti yeemmo ani umi'yanni. Mayira yitinikkiro taagano Sidaamu daga ayirrado diru soorro ayyaana ayirrissanna togoore hasaambe ka'ne qixxaambe ka'neeti kayinse gaaro kayinsoyihu. Xa berono simpooziyeme lemiina shoolkita ayirrinsanna Sidaamu daga gamba yite ka'eentinni wogate harira ayirrissayi noo yannaraati kuni kaeyohu. Hakkoye xa xaadisa hasiissaanke coyi maati? Honine ka'neentinni Sidaama cancishate, qoqqowu xa'mo shiqqe noota hunate, Sidaamu togooho Hawaasi quchumi giddo manna diworaaho yaate xa uminsayi ka'eyo. Xa baxxe leellayi no mannu taaga ayi assihoro nafa mannu lowo geeshsha leelleyosikki mannira wole Itophiyawi yaanira umosi leellawo garinni xa kinna olloltayi maazegaaju Addis Kifile Ketemaho hiiqqaqqite ka'eentinni minira e'e noota kompiyuterubba fushshite hiiqqaqqite gobba hunte sanadubba gobba hunte Sidaamu Maykiro Fayinaanse hakkiicho noo biranche hiiqqaqqite ka'e e'e giddo womaashshano adhite hooltinoonte yineenna polise uurrite la'anna baxxuta assidhe ka'e hiiqqaqqite hossiyo. Techo kayinni hakkiinni sa'e ka'eentinni hakkoye Addis Kifile Ketema rosu mine hiiqqaqqitayti hossiyohu. Kuni coyi hala'layi hariyo. Hakkuyira Sidaamu daga xaa geeshsha sammiteeti noohu. Ingide bero ayirrinsoyiti simpooziyeme gooffiyo. Techono Hakku coyi kifile ketemaho iibbeeti hoseyohu gaaro kalaqqayi hosiyo polise gargartayi hosiyo. Kuni mannu ingide affininte gede taaga Sidaamu shiinke yaanna macciishshinoommo. Xa Sidaama shaara kaeona ingide Sidaamu dagano gambate ka'eentinni gaaru kalaqamaakki gede umonsa seekkite agadhitawo gede qarqaraa noo manni demmo mimmitu ledo seekke agaramawo gede ninke mannira dano iillitawo gede seekke agadhawo gede akkawaawete polis memoriyaho woynim polisete polise noo ikkirono akkawaawete rahe kaeentinni uminsa deninnete agarawo gede beteley Addis kifile ketemaho heerawo Sidaamu daga seekkine agarrayi gedenna Sidaamu xaanono kaeo su'masi hunaakki gede seekke illaallisanni gashshooteho calla kulanni gashshootu wolqa hooga ikkiro umosi federaaletenni wolqa xa'mire kaeentinni abbe konne kaeo coye qiissao gede assawo gede Sidaamu dagaranna ejjeettote akkawaawete noo mannira katamu giddo heeraa mannira baalanko tenne kawaanni qolle amadisiinse kula hasi'neemmo. Tini kayinsoyiti honineeti kayinsoyihu mannu diro ayirrisirara Fichee ayirrisirara kayinsi gaari ledo amadameyoho berono simpoozeeme ayirrisirara ofolle heereennaati Addis kifile ketema gudinse worrarre ka'neentinni zaraafootu eessine ka'neentinni babbaxxiteyo qixxaawo assitayi keeshshiteyo gede taje no. Mannu ge Hawaasa mannu karsameeti heeraahu hakkiicho ofolteyowa birenku gobba heedhuwa babbaxxeyoha dargete anna wottaaddarano karsiinse abbine eessinoyi qodho afidhiyorino yinoyi babbaxxiteyo qixxaawo assitayi keeshshiteyonte gede kifile ketema zaraffiyo maykrofaynanse zaraffiyo qaxxalte ka'eentinni techo Addis kifile ketema hayskuule hiiqqaqqitayi hossiyo daafira Sidaamu noowa hee're kaeentinni keeraanchimmate mimmito agare qarqara noo polise insano agartawo gede salaame gobbayitano agartawo gede seekke kaeentinni mimmito layirawo gede kawaanni sokka sayinseemmo. Kaeo coyi Sidaamu daga calla kisaa ikkikkinni katama noo daga baalanta kisaa ikkino daafira poliseno seekkite ka'eentinni daga baalanta Itophiyawiyane baalanta seekkite agartawo gede wolqa hoogu ikkiro wolqa federaaleteno lexxite ka'eentinni konne manna bashsho hogombe abbine eessinohu dimullaatina konne manna katamaho newaare ikkiyokkiha hogombe mine uyinayi yine ka'neentinni abbine eessinohu qarra kalaqayino daafira konne qoltaawa qoltaawo gede kawaanni amadisiinse sokka sayinseemmo yeemmo. Bero hoshshanna techo hoshsha la'aahunni Habte ane ragaano update tenne labbawo. Lowo geya galaxxeemmo Baraasa, Kalaa Baraasa, hige xa higge noo gobbaraati hee'noehu katamaho katamu gashshootino Sidaamu zooneno qoqqowu gashshootino hattonni noona ati lowo geya dancha gede worittonte gede mannu qorophawo gede mannu qorophate sae umosi agadhate sae hakko xa assinayirira manna provoke assinayirira baalaho umi coye uminsa security uminsa keeraanchimma kuni mannu shaara fuleyo manna ikkihora agadha hasiissawo. Kayinni kawaa qolle xaano ani ledeemmoti zoonete gashshooti aana noori insa keeraancho atomosferera woy keeraancho lowo geya security insata agarreenna danchu makiini hadhawo dancha security noonsa manni tenne marre banxi woyte ka'ne raye koye raye higge nookki gobba gede hasi'ni woyte ka'ne hiiqqaqqine manna provoke assine shinoyenke yinayita hige katamu gashshooti minameyo mini higge woxxe mini minameyo gedeellano mannu sammi agaraellano xa hatteerano mittore qaafo adhewori dino. Manna mannu taakse kaffaleenna woy gibire Sidaamu gibire kaffalleenna Sidaama riqibbe noo manni konni aleenni Sidaamu keeraanchimma agarsiissawo yinayirino dinona manna gamba assine calla koye eventete calla hasaawinse cancinshe ka'ne mannuno anga ganeenna coye coomminshe ka'ne minira ha'na yanna dikkitino. Ninkera lowo mini loosi noonketa anfoyetena mannu keeraanchimma umise agadhate aleenni mare mannu ledo kibbamaokki gedeeti yeemmohu. Layinkita kayisate hasireemmohu social mediaho ollollaikilnaati xaano ge Sidaamu aana assinayiri ko'ee fuliro xa wolu fulayi yawo sufame hariyotaati la'nanni hee'noommona hakkuyirano rayenke hunninke mini mini looseereennanni koye attenshinenke wolewa qole dayiverte assawori ka'annaati mannu shabbaramannaati la'nanni hee'noommohuna magarinni amada hasiissawonke xa ollollaikkinna babbaxxeyo garinni shiimmaammaadda ani xa su'mano kayisa dihasireemmo halaalintanna ninke wonawommo gede mini loosi noonke lowo geeshsha hiuje hunnanke gamba assine mittimmanke lowo geeshsha kaajjinshe badooshshu nookkiha badooshshe nooha shiimmammada badooshshe hunne ka'ne Mimmito anga amande gamba yine ka'ne albira hinge qoqqowu haja hasaamba yanna callaati, wole haja priority yonayiti dinona. Konne social media assinara ejjeettono ikkito wolu Sidaamu dagano karsame Sidaama laweno wolewa coye babbada mannihano hakkoye magare amada hasiissaanke, hiitto assine harunsa hasiissaanke yaatto? Maahoyye, galateemmo. Tinino yaw dancha xa'mooti. Hige xa social media aana abbine ka'neentinni hojji hojjinke borreessinanni hee'neemmorinna wolu manni borreessewore abbine ka'neentinni baraadhinanni woy xallinanni ha'neemmo coyi lowontanni manna kawanna ka'a faffacay noo gede la'nanni hee'noommo social mediaho. Social mediaho horonsi'nayiri danchano bushano afireyo, laanfeno afireyo. Danchuri yaw mannaho iillita dano la'ahunni mannu beeqqaasincho ikkawo gede, konne afe kaeentinni agadhawo gede assa danchate. Hakkiinni sainohunni hakkuyira wolere kayinni lawishsha la'nummo ikkiro, ani mittore kayisa hasireemmo, wona habte ani kayisa dasiroommo yoottona, duuchare yaw illenke la'nayi hee'noommona, ani mitto lawishsha kayisa hasireemmo. Bero barrinni hanafe kaeentinni Hawaasi Yuniversite la'ahunni mitticho higgete maassameyo manna qaxarate fushshinoyi maastaawoqi hakku shiima geeshsha qarra afi'rinoho yitaatenni kawanna ka'a alinna woro kullanna la'neemmo. Mannu babbaxxewore coyi'ranna la'neemmo. Sidaamu afoo dandaa hasiissaasi, qarqara noo dagara kaa'lo assitawo teqoame ikkitewo daafira, tenne madabera manna dagate kaa'lo assitawo yine qaxara dandiinayikki daafira, rosiisaancho ikke hee're kaeentinni qarqaru dagara kaa'lo assawo gede Sidaamu afoo afa hasiissaasi yinayiti. Umo ane laeemmo gara ikkiro, umo mesfertete fushshini wote hakkiichooti hunnoehu. Anfummonte gede Hawaasi Yuniversite bashsho Debuub Yuniversite yinanni waro xibbuyi xibbe yinayi gede yaw wolu manni gashshe noonna duuchare wolu manni assayi keeshshota anfayi hee'noommo. Xa kayinni yaw ninke manni karsame kae loosayi noota hakku mannu giddo noohu dibaxiyo. Hakkuyira yaw human resourcete loosaa manni wirchu garinniiti fushshehu maastaawoqiya. Hakku wirchu gari fushshinihu yaw coye kawana ka'a qoleyo. Hakkoye xawishsha yuniversite umose dandiiteyote, hala'ladote, yuniversite umise xawishsha uyitaha ikkawo, hakku ninke la'a dikkiyo. Ninke kayinni gaarammeemmo hakkuyinni ledo amadamehunni mitu mannu Sidaamu qaalinni rosiyoha mayira yini yitaatera hatteenni shiima dawaro qolle agura dandiineemmo ikkinnina yannanke hakkuyira huna dasiissa. Togoo togoore koye institutionale ikkewo coye uminsa umonsa dandiitewore ikkitewo daafira hattee uminsa qo'litara insara agurrummoro anera dancha lawaae. Mannu babbaxxewore kayisawo, Tophiyu deerri kayisawo, federaalete yuniversite yaanno, hattee yuniversite umise qo'litaati. Tini yuniversitete hajooti. Ninke gaarama hasiissaankehu Sidaamu daga kisaare, Sidaamu baatto mooraare, Sidaamu dagara xa aandenya ikkewore priority uyinayi coye maati yinayi aana fokese assa hasiissaanke baalunku mittimmate. Noo mashalaqqe beeqqa danchate, mashalaqqete aana yanna huna dinonke. Ninke kawana ka'a faffancara babbaxxewo garinni assinayi hee'noyita seekkine la'a hasiissaanke. Ninke tenne yannara mittimmanke amande ka'neentinni mashalaqqe mitte fultiyote aana affini yinayi nafa hasaambeemmo hasaambeemmoti yanna nafa noonkekkiha anfa hee'nenni babbaxxewore abbine tunganna hakkuyira kawanna ka'a hinge hembeela dihasiissaanke. Konne seekkine agadha hasiissaanke yeemmo. Wole kayinni ejjeettote miillano ikkitukkiro, xa ninkera noonkehu minu loosi umihu qoqqowuho. Ejjeettote miilla baalantinni, Sidaamu daga baalantinni mitteenni amadante ka'eentinni qoqqowo assinayi qixxaawora albillicho hatteera higge ka'eentinni hara hasiissaose. Tennera ninke mitti mittinke borreessineemmo borrono xiniqqaaqe woyinim qoropho agadha hasiissaonke yeemmo ani. Seekkine ka'neentinni ninke daga kulawo garinni, budenke seekkine mannaho xawisate assineemmo garinni, wolu manni coye maqaqqaale abbe kaeentinni daganke su'ma hunaare seekkine agarre ka'neentinni daganke qoqqowo ikkate togoonni qixxaabbayi no yinanni hattoore leellinshayi ha'nummoro dancha lawaae. Beteley social mediaho assinayire halaalaancho naa taje noo coye haa'ne fushshinummoro Hakkoye baraadhinummoro hakkoye abbine xallinummoro dancha lawaae. Kuni sooshaal miidiyunniri laanfe umisita afi'reyo horono afi'reyo daafira seekkine agadha hasiissaanke yeemmo. Ane widoonni nooti xaphoomunni tenne labbaa. Kalaa Baraasa lowo geya galaxxeemmo hige lowo geya danchu gari worootto ati badhera hige hara dasireemmo xa koye sooshaal miidiya abbine ollollayrira annu umisi qo'lawo institutionalized ikkitewo doogonni macciishshantawo garinni hige koye kalanqayi hee'noyi pireeshere kalanqayi hee'noyiha mami ledo xaadinseetiro mullankayi leellayi noo la'neemmo gede sooshaal miidiya ikkawo mulla xawo ikke leellayi nooreetina Hawaasi Yuniversite umose dandiiteyote Sidaamuyire kayinse coyi'noyita insa uminsa su'mira yite hakku mastawoquno woy xawishshuno insa fulehura biddi assidhawotehura assira assidhira dandiitawora ninke ooso woy ejjeettono ikkito Sidaamu manni anga wodha dihasiissawote yitawoti lowo geeshsha duuchunku huwata hasiissawote yaate hasireemmo. Sayikkihunni kayisammora hasireemmo Hawaasi maaster pilaaneeti. Hawaasi quchumi maaster pilaane kayinse shiimare hasaambe xa sammi yine hee'noyi yannaatina babbaxxitewo hedooti ka'aati. Tini lowo Sidaamaho lowo geya horo abbita danchate dancha kaayyootina horoonsira hasiissawo yitawo gaamono horoonsira dihasiissawonke xa ninkera koye qoqqowu qixxaawonni dayiverte assawori mitturi mereero ea dihasiissawo Sidaamaho qoqqowu haja gooffu gedensoonniti duuchunkuri hanafama hasiissawo yitawo hedo noona ate laooshshi maa lawawo konni widoonni? Maahoyye galateemmo yaate tinino dancha xa'mooti. Hawaasi quchumi maaster pilaane la'ahunni yawu lame lamala ikkayi no balanxe Tophiyu deerrinni duduwo assine ka'neentinni kulle televizhiinete sayinseeti hananfoyihu. Hakkiinni harunsineno kowiicho qoqqowu deerrino qoqqowu mangisteno umise webisayite aana fushshitino. Tenne xiinxallo assa hananfoyi gedenna katamu lowontanni hala'ladu lophayi noo gede konni gedensano investimenteteno ikko hee'nayi mineno mi'nate lowo qixxaawo assa hasiissawo industireteno ikko togooni lophayi noo daafira assinanni qixxaawo lowo geya xiinxallote ledo amadantinota ikka noose daafira tenne xiinxallo hananfoonni yite ka'eentinni fushshitino. Fushshituhu gedensaanni duuchu manni tini ikka dinose yanna agadhitota dikkitino yaanni kayisino sooshaal miidiyu aanano umisinnino gilleteno hakkiicho loossayi noo mannano coyishiishawa geya iillino. Tenne kayinni xa muli barri dooramihu katamu kantiiwichino haare kaeentinni tini danchatena tini qinshe uyinoe sagale coommitaatena ani qamase laoommona ki'neno qamasse danchatena hii'i yee haare kaeentinni wirsayi noo gedeeti la'nanni hee'noommohu. Tini ingidihi Hawaasi quchuma la'ahunni Sidaamu daga mamano Hawaasi quchumi lophe kaeentinni Afriku deerri leellaa geya ikkihu Sidaamu daga mama heedheennaati yitaata seekke la'a hasiissawo. Anfummonte gede Hawaasi quchuma la'ahunni honsayina shoole maarote dirinni hanafe kaeentinni tayixe ingide 12 diro ikka noona hakko waro hananfe ka'neentinni konne katama la'ahunni Sidaamu anganni fushshate Sidaama xiimbe ka'neentinni katamu giddonni ho'le yaate higge fushshinoyi babbaxxitewo higge fushshinoyi diro diro baala qoqqowu mangiste gambooshshi ayewoteno atsaddaqilla yinayi. Hattee higge fushshinoyinte garinni yawo 54 maarote dirinni Sidaamu daga woy Sidaamu zoone Hawaasi quchuminni fulte hadho qoqqowu xa'mo mayinite yine ka'neentinni kayinse mannanke shinoonni. Hattee mannanke shine ka'neentinni mannu kageehu reenna mittore assinikkinni manna shine ka'neentinni mannu katama moorara katama hiiqqara daani noohaati shinoyihu yine ka'neentinni televizhiinete fulle megileca uyine mannanke usurre mannanke dagate xa'mo togooti halaalanya mayira wirantawo yee kayisiha shorrine mininsanni haxo qanse amande ka'neentinni usurre godo'line ko'ee gobbate darame ba'awo gede assine beebba assi'ne hananfihu tayixe 12 dirooti. Hakkuyinkunni hananfe ka'neentinni Sidaama xiiwate Sidaami zoone ingide hakkiicho giddo keeshshitawo gede assine Sidaamu zoone giddo keeshshitollana keeshshiteoti lubbo afidhaakki gedenna Mitte disishiine woy mitte wussaane uyitaakki gede assine ka'neentinni katama murre hoolle zoonete angayi hoolle zoone mereeroho heedhe ka'eentinni katamaho ise umise ba'e daggeyote gede ikkite ka'eentinni la'awo gede assine worreeti hee'noyihu. Mine nafa la'nummo ikkiro zoonete minna baalanti akkalate, katamu giddo nooti koye buxichu manchi mini gede assine ka'neentinni worre agurreenna wolu wolu biifeenna zoone hatto ikkite ka'eentinni illaallissayi illete calla la'ayi hadhaata. Katamu giddo fulte ofolte ka'eentinni zoonete loossaari uminsa sagale ittayinna buna aggayi calla oso'litaata assine agurroyi. Manninke oso'lamanna mannanke barra barra Sidaamu zoone mastine ka'neentinni martine ka'neentinni tenne akkawaawe seekkitine la'enke manna kayissinayina samoone yine kullanna insa sagale ittanni marte akkawaawe woy qarqaraho noo gaware la'e ka'eentinni tini ee baatto biifadotena ayera hasidhino yitanni qixxeessitanna ewelira hasi'noommona uyiyyenke yinanni manna kayinse kayinse hoollanni mitto baatooshshe baantikkinni uyinanna manninke ka'a ka'anni bayicho aguranni baatto woleho uyinanna daye kaeentinni katama huucci'raano ikkeeti leellanni noohu. Baatto uyini wote xa honsayina shoolu maarote diri amadisiise isi kawa hige daye moona baatto hiissinayi uyinoyi lawi'ne ontayina lee biheresebeho katamu yinara biheresebe biheresebentenni manna woshshinanni Sidaama kayinse hoolle ka'neentinni baattote koota koota uyineenna mannu abbe abbe kaeentinni mannasi umisi umisiha lawaaha abbe kaeentinni katamu giddo eessire duu'nawo gede assino. Ninke daga xiimbe hoolleenna badhera higge hadhawo, badhera higge hadhe ka'eentinni mine mi'nitawo, saante baantoyiti shiima ikkitino daafira hakkoye mineno hirte hunte ka'eentinni ittaari hoogeenna agurte katama higgawo. Xa indewo mitu zawanya ikkate kaayyo afi'rihu qaxarame hakko loosayi no. Ku'u huucci'raano ikke afi're mannu anganni tungayire itayi hosaa ikkeyo katamu giddo. Hakkiinni amadisiinse abbine ka'neentinni honsayina lamala maarote dirira Sidaamu wo'muyi wo'ma qoqqowo ikkate xa'mo shiqishiri yannara hattee xa'mo hunate ingide ki'ne limaate hasidhinayina limaate ikkito'nena yee kaeentinni woxuyinna woluri woluri manna mande ka'neentinni hattee xa'mo badhera qollihunni hananfe Sidaamu katama gashshona yine ka'neentinni higgete ofoltinokkita afuunni kulle uyine ha'noonni. Hattee adhine oso'linanni ninke haa'ne ka'neentinni gashshineemmonka laweenna mannanke babbaxxewo bayicho shoonshiinshayi babbaxxewo bayicho kifile ketema babbande worreenna hattee haa'ne ka'neentinni kifile ketemaho manna worroommo. Hakko kifile ketemaho worroyehu mannu umisira awelle adhaahanna umisi heeshshora fiixisira baatto uyire kaeentinni worosii noore lossirate looso calla loosaa ikkinnina katamu kuni isi aye hunda no yaannota nafa diafinoho hakku mannu. Katamu giddo maa assinanni hee'noonni? Sidaamu maricho mayi horo afi'ranno konninni? Konni mittu mittu katami hunda mageeshshi Sidaami no yitaa istaatikse nafa afinokki manna ille beeweyoha massine worre ka'neentinni dirijjite Deideniiti yinanniti hajajjanni konne asse, konne manna togo asse, konne manna hakkiicho worrenke yitayi fiite fixxite hoolte ka'eentinni Sidaama yinanniha mittu mittu kifile ketemi beteley qawalete minna wole dagara wole ilama ikkinohura uyine gundayi gede quxxewu minna wole dagara uyine gundayi gede assitino. Kifile ketemaho nooha Sidaamu babbaxxino garinni minnasi eduyi amadantawo gede assino. Hakkiinni eduyi amadante pilaannansa halaale coyi'ni ikkiro tenne wi'lishiishaa coyeti manna macciishshe. Sidaamu daga bununni lowo geeshsha Tophiyu deerri shiqishshaata anfoyi. Bunu naggaadde Sidaamu daga ilama ikkiteori Hawaasu quchumi giddo mine mi'niteori pilaanensa naggaade takaraayya'awo gede assinoyi. Dirunni kageeshshi woxe kaffalleemmo'nena akkaraayya'enke yitanni Sidaamu ilama ikkiteoriwi pilaanensa adhite ka'eentinni takaraayya'u gedensaanni hattee pilaanna massite ka'eentinni baankete amadisiisse baankete woxe adhite ka'eentinni bunansa demmo insaha hogobbe massiteoha moola cheekkenni woxe uyininsakki anga adhine gundeenna Sidaamu gurisame kassarawo gede assino. Dinaggaade calla kassartino. Sidaamu ilama ikkinohu Hawaasi katami giddo mina afi'rinohu baalunku xa baanketeeti amadame noohu. Wi'layi no mannu hindiiddo fushshe wi'lanna tenne haraajete fushshine ka'neentinni barra ekistende diro ekistende assineennaati noohu. Silezii xa hakkiinni hatto assinanni keeshshinihu gedensaanni 2004 dirira shoolu diri maarote dirira huletti shii arattira yaate meetiropolitiyaani yinanni taarike haadhe daggeho katamu giddo. Sajjoo anga wole biheeresebe karsiinsayita isa lamalaate yiteyotina sajjoo galchineenna leteyona hattee haadhe daggeyo. Hattee mannu taqaawame kaentinni fulita hatteeno haadhe kaentinni worte agurteyo giddo. Tenne woroo worooni manna surkinayita surkinayiti keeshshinohu. Xa tenne xaphi assanni dayeemmona coye xa tenne muli barra hige anfayi hee'noommo illenkeenninna katamu giddo istaatiksete yinayita fayinaansete biiro widoonni maazzegaajju widoonni katamu gashshooti widoonni noota babbaxxiteyoota haare kurkure mannu fushshanna illenke la'noommo. Isi Sidaamu mama no yinayiti hatti xa ninkera xa'mo ikkiteyo. Sidaamu mama no? Sidaamu Hawaasi quchumi giddo mama no? Taaga kulanni haweemmona Hawaasi quchuma Sidaamu gashsho yinita mannuyiti kiiro katamu giddo nooti ajje ba'eyo daafira Tuulate kifile ketema Hawaasi giddora eessinoyi gaxarete qawale cimmire lowo geeshsha hala'lado manna daga hakkira eessine ka'neentinni hakkuyinni halashshineeti xa mulla ayyirete aana hossiyo higgenni hatto assineeti gashshaa gede assinoyi. Te'ee insa killilete katamaati yite ka'eentinni Sidaama xiibbe hoolte ka'eentinni fushshitara loosidheyoti hakko anga heedheenna koye ayyirete aana baatto iilleyokkirinni Sidaamu gashshayi no yinara Tuulate kifile ketema gaxarete qawale gudinse abbine eessine ka'neentinni katamu giddo Sidaamu maajooritete yinayita hatteenni hattee silleetenni haa'neeti xa Sidaama uyinoyihu. Hakkiinni la'neemmo wote mereeroho waannu katami giddo noohu Sidaamu dino. Affeyo insa hattee badde affeyo. Xa Tuulate kifile ketemira hattote ka'eentinni fushshitu gedensaanni Hawaasi hunda daye hanqafamino yininkunni Sidaamu gudise mulliccase asse kaeentinni baatto 10 kumira shiimu 12 kumira hire gudaa gede fano hassine agurroy. Insa marte dodante ka'eentinni wole biheeresebe hidhite guddaa gede fano assite agurtu. Hattee doogo fante yaate. Gaxarete kuni Haweeli geya iille kaeentinni mannu baatto hidhaa gede. Halaale coyi'nummoro saiha 4 diri giddo Itophiyu giddo babbaxxewo bayicho gaaru ka'anna mannu xooqe xooqe daye kaeentinni baatto hidhayi sayisehu Sidaami giddooti. Lawishshaho kayisummo'ne ikkiro Dillaho 2 diri albaanni kai coyinni Dillunni Guraagenna Silxe gudisante fultiyoti abbine Qawaadoho worroyi nebbere mittowa duunnoyi nebbere. Hakko manni gudisame daye noonsa womaashshinni Tuulate akkawaaweraati safarinohu baatto hidhe kae Sidaamu angayi. Shiimu shiimu birri gari birra dikkiyo shiima birra uyine ka'neentinni gudinsenni manna abbine safarsiinsoyi. Xa hakkoye manna safarsiinse gundihu gedensaanni Sidaama xiimbe Sidaamu baatto hoolle ka'ne huucciraano assine gundihu gedensaanni xa massinayi hee'noyi techo abbine ka'neentinni maaster pilaanete yine ka'neentinni Tuulate kifile kataminni mitte qawale basho katama ikkite keeshshitinota calla haa'ne ka'neentinni Sidaamu hee'raakkita te'ee Hawaasi katami giddo noo kifile ketemmara noota istaatikse insa affeyo Sidaamu mageehu hee'raarona hattee silleetenni Sidaamu katamu giddo dino, kuni katamu baalante biheeresebeho woy ikkaaro federaalete katama ikko yitaraati haadhe abbitehu. Didanchumma haadhe abbitehu. Dehideni mitto barrano Sidaamaho danchare haare abbe diegenno. Sidaama wi'lishiishayi, Sidaamaho aanaho deerete gede qa'mire kaeentinni mundeesi qanayi keeshshiho ikkinnina Sidaamaho mittore haare abbe diegenno, mittore danchare. Hakkuyira xa ninke ilama ikkitewori maaster pilaane tini xiinxallo assinanni hee'noyiti danchate naa yite fulte coyidhaa wote dancha ikkitewo ikkiro Sidaamu dagara danchare haare daanno qoqqowu xa'mo hakkiicho massine worroyiwa mazgawu mine woy qircaatete giddo heedheenna konni katama Sidaamu uminkeho yaanni no mittu woradi gede asse la'aho zoonete giddo. Zoone xa mitte anga dino wortaati katamu giddo. Tenne anfanni heedhe ka'neentinni mereeroho uullano iilleyokki ayyerete aana noo katamira xiinxallo assinanni hee'noommo yine dodama yaa mayyaate? Ayeho isi katamu balaxe kaeentinni ninkera mangiste ikkitaata qoqqowu mangiste uulla worre agurre ka'neentinni mangiste ikkine wolaphine ka'ne katama ninkeha assi'ne baatto Sidaamita gashshineemmo zoonenke killile assine ka'neentinni babbaxxitewo zoone assine beenkeemmo Hawaasi quchumi Sidaamuha ikke kae borreessameenna hattee amande ka'neentinni halashshine daganke qarqara nooti baatto mulqi'neenna huucciraano ikkite goofutera babbaxxewo pirojekte qarranse ka'neentinni abbine hakkuicho eessinanni yine ka'neentinni hendayi yannara xa Dehideni xiinxallo xiinxallisiisayi noote danchate yine coyi'ra yaa mayyaate isi? Hiittee dancha haare abbe egennewo ninkera? Baalemuya ikkihu assinanni xiinxallo isira uyinoyisi qeechi garinni isira uyinoyisi dirsha adhe kaeentinni assayi noo xiinxallo isira rosiyo rosi garinni dancha ikkitasira dandiitanno. Tini kayinni xaphoomunni Sidaamu dagara dancha di''ikkitino. Insa ninke hakkoye hattee xiinxallo assitara beenke ha'ne fance haa'ne hakkiicho gaammi manna ninke qoqqowo ikkate assineemmo qixxaawora hasi'neemmo mannaati. Baalemuya babbaxxeyo rosi rossiyoreeti. Katamu giddo noori uminsa maazzegaajju mineno loossaari, kantiiwu mineno loossaari, babbaxxeyo muyi loossiyori rossiyori, maandisootano ikkito ikkonoomikisete rossiyori, pilaaningete deerra loossaari, hakkuri gambate ka'eentinni Sidaamu daga qoqqowo ikkate assitaa qixxaawo giddo e'awore ikka hasiissawose ikkinnina Deideni qishe ka'eentinni badheenni bunshe usure ka'eentinni wore albaanni tenne xiinxallo abbe asse yee uyinota sagale qishe uyinorichi gede ani qamase laoommona tenne coommitaatena hii ki'neno qamasse yee ka'eentinni haare wirinqisa tini Sidaama horontanni waamme agurre ka'ne waammate aana fulle ka'neentinni dodama ikkita. Mayira yoommo'ne tenne qoqqowoho aandenyu woy umihu qoqqowoho Sidaamaho tenne yanna qoqqowoho assinanni qixxaawora mitte tiime aqquaqqammikkinni kawanna ka'a calla hembeellanni uddano uddidhe calla sammine leellammanni alba buudhine calla leellammanni fulle ka'neentinni woy mitte akkawunte aana Feesbuukete fannoyite aana tini danchate yine tsaanfay calla dodammay kawanna ka'a dodama tini mittore abbitaare dino ninkera. Ninkera wolapho ikkitaati qoqqowo mangiste mitte uurrisirate. Tini Deideni affinoe ani hige ilamate maa'neho lowo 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 manni jajjabbu albaanoho afeyo loose saeho afeyo deerete gede deerete gede Sidaamaho aanaho dagge qa'midhe ka'eentinni tini dirijjite agurtaakkita mundee xuuxxayti noohu mundee xuuxxay no dagate mayira yitini ikkiro mannuhe alba laa dandiitinay insa makiinuyi hadhawo daafira manninke mageeshshi geeshsha qarrameworo daffa huucciraha daffa boonu giddo woynim gadawu giddo galaamanna daffa qaaqquullu gudisante ilama gudisante gobbaati noohu ilama shunkurta daddaltayti noohu shunkurta mitte saante hirrayha mitte saante hattee codhitayti noohu katamu giddo katamu hala'leyo katamu Tophiyunni sae Afrikaho ikka yine ka'ne lallambeenna borreessine ka'ne uyinoyihura yaa'ne ka'neentini wirsa tini ninkewi dagarrayeti ninke assi'neemmo qixxaawo tenne yannara konne quchumano gatisate ninkeha Sidaamuha ikkinoha arragaggaxate ninke loosira hasiissaanketi maati? Qoqqowu mangistera qixxaawo assinanni babbaxxitino tiime uurrite ka'eentinni higge mangiste diraafte fushshitaa gede assate adderejaajjite zoone me''e ikkitawo woradu me''e ikkawo qoqqowo ikkine fullummo gedensaanni qoqqowu deerrira noo masira beetubba adderejaajjite woluyiwi adhinanni tenne qixxaawo assinanni keeshsha hasiissanno. Ninke agadhineemmoti mittenna mitte Deideniwi wi'lasi dancha ikkitawo ikkiro ree kaeo Deideni xa Sidaami giddo reyino madaarshisi dancha ikkawo ikkiro Dehideni ninkera rahe kaeentinni wi'linay shanya'neemmosi gede massa hasiissawo hizbe wussaane addaraaja hasiissawo Sidaamu daga Sidaamu huurosi tugawo gede ee baxoommona dibaxoommo yaanni huurosi tugawo gede qoqqowu mangiste uurrisirate rahe kaeentinni hizbe wussaane addaraaja okke ikkinnina Hawaasi quchuma la'ahunni maaster pilaane la'ahunni wole wolere haa'ne abbinanna ninke meereeti la'nanni hee'noommo illenke katamu fule kaeentinni hare hayiqete widoonni hare kaeentinni wondo xiqqaho wolu mannira gaware kayinse ka'neentinni baatto uyinoyita techo laxxanfanna la'noommo abbine xallinoyi Feesibuukete aana mayineeti baatto uyinoyihu tonaasasu tonaasase gaamo ikkitaati katamu giddo qoqqowu mangiste giddo babbaxxeyo bayicho looso loossaari mine mi'nitara hasidhe ka'eentinni xa'miteyo xa'mo garinni qoqqowu mangiste borreessite uyiteyo borro la'ahunni hakkiicho massine hayiqete widoonni wondo diqqaho insara baatto uyinoyi hattee baatto gawarete Sidaamuyita kayinse uyinoyi affe lamanna kuni bero ikkeyoreeti hakkoye insa mayiteyo gibbe ka'eentinni hattee baatto diadhineemmo meserete limaate katamu giddo nooti hakkira iilliteyokki daafira ninke loonseemmo katamu giddootina ninkera wolewa uyinonke xaanono Sidaamu Sidaamu manna kayinse ka'ne Sidaamu gaware kayinse ka'ne uyinonke yite xa'miteyota hattee kantiiwu mayyee tsaafeyo maazegaajja qole sukkaareeti farrameyo hakkoyti la'e ille'ne la'e malaatiseyo sukkaareeti xa techooti abbine ka'neentinni xallinohu Feesibuukete aana mayyaanni borreessiyo maazegaajja qole ka'eentinni la'ensa konni mannira baatto wolewa la'ensa yee tsaafeyo maazegaajja qole ka'eentinni maazegaajju giddo nooti beetto hatti lowontanni bunshe loossayti keeshshiteyo ani ayirriseemmo roduuwa'ya ikkiyo daafira seenne tini beetto kayinni maazegaajju mine hee'rasenni Sidaamu aana iillishsho dano affinoommero mitte mitte fushshine la'noommo ikkinoommero ninke ofolline wi'lineemmote mine hee'ne assite godo'litayi noonke gara affinoommero. Silezih ani yeemmo'neti maaster pilaane la'aahunni Sidaamu daga mitte persente mitte persente sumuu yitaa coye dikkino kuni. Korkaatu mayiraati? Hawaasi quchumi Sidaamu anga dino ayyerete aanaati noohu inte gundoyi hoshooshame goofiyo daganke mullawaati noohu doogoteeti noohu huucciraano ikkiteeti noohu daganke xaanono kayinsara babbaxxiteyo pilaane haa'ne badheenni hanqanfeeti hee'noyihu qoola qoola afidhiyo pilaaneeti nooti daganke kayissaati ayidde'ya Macciishshino seekkine ka'neentinni. Loonsoyeti industiriyal paarkeno ikkito woleno ikkito Sidaamu daga hunda borreessinoyita di-ikkitino. Sidaama baatto dinosi. Sidaamu kaartu leellayi hee're hoshooshame goofino. Baatto itante gooffino, bushuri itante gooffino, daganke horo uyitaakkiti bushuri itante gooffino. La'nummo ikkiro industiriyal paarke aanii kayinsoyihu 900 mannaati. 900 manni giddo uyinayi'ne yinoyi woxe umosi Deideni murte adhitino. Federaalete sonkoyi birra murte adhitino, gawarete seekkite duyitino. Tennera taje ikkaari maati? Bloomberg yaannohu niwusete fushshinota gaware mitto mittonka su'mansa xa'manni borreessitino borro tini tajete ninkera. Mare kaentini mitto mitto gaware magee birra uyina'nera qaale e'noyi yee xa'meenna kagee birra uyinankera qaale e'ne ka'ne kagee birra uyinoyi. Kuni woxu assaankeri dino. Oosonke lossi'neemmo gari dino. Oosonke hakkiicho loosu kaayyo afidhe e'e ka'entinni loossaanke noommori e'e loosseenna baantayihu baatooshshu gariha ikka hoogeenna dagge aananke duunanteeti noohu. Tini ninkera xibba ikkiteyonke industiriyal paarke yitayi noota tenne la'nayi hee'noommo illenke. Wolerewano la'no. Agriculture agro industry park yine ka'neentinni Yirgaalamete akkawaawera uurrinsayi hee'noyita la'no. Hakkiinni 200 gaware kayinsoyi. 200 gaware kayinse ka'neentinni wolewa qolle marre ka'neentinni 200 kaare gamaho uyine mine mi'ne yine ka'neentinni shiima birra kaffalle kayinsoyi. Hakko xawu fayyu Sidaamu bashsho lalo allaa'lahu noohano haa'ne hoolle mittu fayyimmate xeena xaawi bashsho Sidaamu lophote maamari mineoha hakkoye metekkeha minnayinani ka'neentinni diinge hoolle hakkoye gudinse paarke assine ka'neeti loonsayi hee'noyi. Hakkoye xeena xaawiyano diminnoyi mannu hakku 2 kaihu wolewa hige farsha yee hariyo ga'a hakkuno huucciraano ikkahu hakkiicho noo akkawaawe. Tenne affe dihee'ne hee'noommo reeneeti hee'noommohu. Hawaasi quchuma laahunni daganke shaanniiti noohu. Daganke wolaphitawo ikkiro Sidaamu qoqqowo ikkaatera qixxaawo assinanni keeshshino. Mittu mittinke roso ronsoommori, babbaxxewo muyii ronsoommori, gobbaa hee'neemmori, giddoo hee'neemmori tenne uminke assignment adhine ka'neentinni gatewa 10 agana mayira dandaa hongeemmo? Mayiraati baalunku raarreemmokkihu? Mayiraati baalunku uminke agarrayire assineemmokkihu? Mayiraati samminoommo? Mayiraati gonxoommohu? Ejjeetto calla dodantanna ejjeetto kawanna ka'a faffancara dodamma hee'noyi anga rarraanseeti hee'noyihu doogote aana mereero. Ku'uno anino ejjeettote yiihu wole wole sokka badhee amadeyo wole reeti assayi no. Ooso babbande fance ka'neentinni Sidaamaho olantayi noota calluwansa qaqqanse ka'neentinni babbaxxeyo horo uyinara faffancayti hee'noyihu. Sidaamu zoone gashshooti goxeeti noohu. Ninke ma mayiraati sammi noommo ayidde'ya? Mama hee'noommo yineeti sammi noommo? Sukkaare shuddaho qinshe uyinoyi sagale haare kaeentinni itte kuneeti ani qamasoomotena danchatena yee haare wirinqanna hattee haa'ne ka'neentinni su'niissinayi hee'noommowe. Mamaati hee'noommohu? Reenewe hee'noommo ayidde'ya? Mayira sammi noommo? Kuni tonnu agani ninkera 10 diro ikkaanke kageeshshi geya keeshshinoommo lemiina lamala diro shinannanke meu manni lubbosi baateyo meu manni darame hariyo gobbaati. Mayira wolaphineemmo gede dikkineemmo? Mayiraati sammi noommo? Mayira ge'ne ofollinoommo? Hiitti dancha heedheenanke ge'ne ofollinoommo? Ani tennera wi'linayi wi'linayi coyi'nayi coyiti kuni miidiya ikkeennaati ikkinnina samminayi coyi dikkino. Loonsayi hee'noyire ki'ne ini ka'ineentinni masirabeeta mitto mitto la'inoommo ikkoomero Hawaasi quchumi giddo kililete giddo loonsayire Sidaamu aana assinayi hee'noyi dano la'inoommo ikkoomero sammi ditinayi mitti mitti'ne. Konni daafira Sidaamu ilama ikkiyo baalunku Hawaasi quchuma la'aahunni ayino anga worara ayino anga worara Deideni danchare harabbaha dikkiyo noowa heedheenna hattee assinayi hee'noyi xiinxallo holde assitawo gede woraddate xiinxallo assitawo manna wole ragaanni fance holle ka'neentinni qoqqowu mangiste ikkate qixxaawo assinayikki gede xaanono wole gaamo gaamme ka'neentinni woraddate xiinxallo assitaata fance haa'ne hee'noyi. Kawaa quchumu Hawaasi quchuma laahunni xiinxallo assitaata fance haa'ne hee'noyi. Sidaamu qoqqowo ikkate qixxaawo assinayitera mitte gaamo dino uurriteyoti. Ayidde'ya mama hee'noommo ninkesi? Ayeti tenne assawo? Deideniiti assayi noohu. Manna shoomahu Deideniiti. Mannaho bunshe malahu Deideniiti. Xiinxallo assitaa gaamo gaamahu Deideniiti. Ayidde'ya mama hee'noommo yine sammi noommo. Ani tenne sokka Sidaama Sidaamu ilama baalate sayisa hasi'reemmo. Reene hee'noommo. Konne 10 agana baalunku gaarammo hanni gonxummokkinni Sidaamu qoqqowo ikkawo gede, Sidaamu mangiste ikkawo gede, Hawaasi quchuma la'ahunni mitte mitte maaster pilaaneno ikko aye xiinxallono assinayikki gede holde assiinse keeshshiicho. Mayira yitini ikkiro maaster pilaane expire ikkitewo 2009 no. 2009 ikkitewota mitto diro extend assino. Xaanono extend assa dandiinanni. Tini sagale dikkitino. Sagalete expiration date heedheenna manna shitawo yine ka'neenti dodammayiti. Tini sagale dikkitino. Maaster pilaanete. Katamu noo gedeenni no hee'riro Sidaamaho horo aa hoogi geeshsha su'muyi calla ninke mayira manninke reyanna hee'neemmo. Techo katamu giddo ikkayi noore la'e kuneeti. Tenne berolla Sidaancho amanke shaana duqqite daggewa katamu giddo ofolte dirattanena diuurrite hirtaeti sa'u. Hattee techo hooloommoni ninke. Bero eelu aganira Fichee ayirrinsanna tenne baatto kaxxitine disa'inanni kawiidi disidaamuho yine hoolite hamboommoni. Tenne mayira habbini? Kuni coyi hawameyoni? Sooshaal miidiyaho kawanna ka'a higa hoogeyo daafira xa tini ninkera baalanti higgeonkeneeti ge'ne ofolline hee'noommo. Ayidde mama hee'noommo? Mayiraati sammi yitinannihu? Rosiwa manni mayiraati sammi yaannohu? Sidaami zoone kakka'aa gede mayira dassinanni? Looso loossaa gede mayira dassinanni? Qixxaabbaa gede mayira dassinanni? Killilete qoqqowu mangiste giddo noori ninke ilama ikkiteori, federaalete noori ninke ilama ikkiteori insa kontribushiine assa hasiissaansa. Maazzegaajju borro minenna Hawaasi katami giddo worroyi manni xaano ikkiro Sidaamu qoqqowoho qixxaawo assatira kaa'lo assaakki ikkiro techo barri kae hatte wombare kae ho'li. Techo barri hanafi. Hatte wombarera ofolleohuno taaga Sidaamu assayi noo qixxaawora kaa'lo assawo yineenna ikkinina Dehideni aanni noore haare kaeentinni dodara diofolleyo hakkiicho. Konni daafira ani xaphoomunni sayiseemmo sokka heedhu ikkiro ejjeetto kaa'late naggaadeno baalesilxaaneno ronso mannino baalunku gamba yee kaeentinni mimmitu ledo seekkine amadamme konne gateyonkeha 10 agana Sidaamu qoqqowo ikke fula geeshsha assinayire woxuyino wolqateno egennoteno mitteenni amadamme kaa'li nooti yeemmo. Tenne Hawaasi quchuma la'ahunni kayinni ka'aare baalunku uurrisate dodama hasiissanno. Hawaasi quchumi ayyirete aana ofolleeti noohu. Sidaamu reyaanniiti noohu. Sidaamu xaano baattosi techono hirantayti noohu. Techono Sidaama kayinsayti hee'nohu. Abbine kowiicho sooshaal miidiya kullayikki daafiranna miidiyu dinonke. Tenne fushshaahu miidiyu dinonke. Gaware qarranteyota kawoote me'eho ga'a ka'inayina yineenna noohu. Tenne mare xa'maahu dinonke miidiyu. Konninniiti ninke beembe hee'noommo. Tenne afa hasiissaanke. Inna ani sayiseemmo sokka gumulote tenne konne la'ahunni ninke sammine ofolla dihasiissaanke. Sidaamu qoqqowo ikke fulaatera baalunku dodama hasiissaanke. Sa'neemmoreeti. Yannano sa'aho ninkeno sa'neemmoreeti. Ilamate kayi danchare worre sa'no. Ilama konni gufichi aana fulte ka'eentini qarrantaakki gede. Mayira yitini ikkiro Hawaasa xaano no guficho ikke noori duuchuri no. Tidhama hasiissaari duuchuri no. Daganke mittu hojjisi mare kaeentini bashshoota akkala dikko giddo dikka dikkira didandaano techono. Tenne afa noo'ne. Tenne afa noo'ne. Gamu kifile katami murame kaeentini badame huxxalla duxxinoyina Sidaamu angayi fuleeti noohu. Hakkoye looso loosaari giddo gamu Sidaamu dagano ledo noota anfoommo. Taje nooe anera anga. Sidaamu ilama ikkiteyorino konne 200 mine minsiisate 200 mine minsiisate insa angano no. 200 mine minsiinsoyi. Hakkoye 200 mine minsiinsoyiha Hawaasi katami kantiibi diigisiisa hasiissanna isi pilaane loosiiseemmo yaanniiti dodamayi noohu. Kuni ikka dinosi fetsimo. 200 mine minsiinsi wote Dehideni noosi birra Sidaamu daga kayinse baatto hirre duunnoyi birrinni kayise Wolayitta Limaatete maamarira oyenna Wolayitta Limaatete maamari hakkoye mannaho mine minittaa gede birra beeheenna 200 mine minnoyi. Konne affe affinoyikki ikkiro taje no anewa. Taje mannu insa giddo noohu uyinoti no. 200 mine minnoyihu 2 saaminte ikkiteyokki giddoyiti. Hakkoye woxe beehehu limaatete maamari widoonni Dehideniiti. Sile hakkuyi daafira gama kifile ketemma murante ka'entinni Sidaamu anga fulte noote xaano no. Tenne qolate Sidaamu daga umise mangiste afidhawo gede assa hoongummo ikkiro ninke konni gedensa daggawo ilamarano tenne bunshe worre sa'na hee'noommo. Hawaasi quchumi kayinni Sidaamu angayino fulaakki gede ayino godo'laakki gede agarsiisate qoqqowu mangiste uurrisa ninkera mitturirano wole yanna hunneemmokkita ikkiteota tenne afa hasiissaanke. Ani tenne sokka mannunku baalunku macciishshara yaanni xa'meemmo. Ani ane widoonni noo tenne labbanno habte.